Hello friends, welcome to my YouTube channel. Ten tuna hin sei diu le, min na phone a khoi chu ipi pi a khoi am, hoiya chu lut nam, ipi bol am, aboncha na het na dinga chu, chu video hi abula kona jona gei hin vet na le, na het doh de na. Hijeh chun abula kona jona gei hin vet pe diuvin nang kahin tem ve. Ok, kipat masang kamin chu le Bonga hin, ka kipa in ka video abula kona jona gei hin vet pe jong kipa thu kahin sei na. Ka ten ka channel a thah nahi le lungset in like, share, subscribe nahin bol pe diuvin nang kahin tem ve. Direct pan tin screen a hi kahin pe den. Chai pe ma, kahin vetsah masang kahin sei nom chu hile, chi number digit ahin. Tile example a chi ka phone hi mi khat in a khoi tai na. A khoi chu ipi a khoi hi ken la kihe pon tin. I um lou a le na hilou la man dinga hin thum a khoi jong le ipi pi a khoi ham chu chu i het na diuva chu iti dona chu hoi chu ipi apps hona iti dona chu ipi bol ham pon a het na dinga chu video hi kahin sem hi na. Hijeh chun like le subscribe a thah nahi le lungset in nahin bol pe na, alui nahi le subscribe sa nahi le like nahin bol pe diu na kahin tem ve. Ke direct pan utin screen a hi kahin pe hin live a. Chi hi i vet na diuva chu hoiya che diu ham tile usage statistics kiti khat um in na, cha hi lut diu ham. Chi chu i phone a hi um poi na, i phone a um poi ti chu en kihol ngai. Iti hol diu ham ti chu kahin sei ding hin. Amasa pen a hoiya che diu ham tile call a hi che diu, mi phone bolna uva che diu. I che chai tile cha hi number meh diu hi na. Ipi number ham tile screen a jong kahin pe ding hin, ten cha a jong um ding hi na. Amasa pen a *#*#4636#*#*. Meh le chun tia hung doh ding hi na. Ipi hung doh ham tile phone information. Chule phone chu kihet ding na. Tile usage statistics kiti hi hung doh tai na, cha hi lut diu. Cha hi hung lut chai tile i vet diu hi na. Apps last time use, use time, YouTube, YouTube chu iti a kihong ham 0, 1 or 1, 11 a chu akihon na time kipe na chulai kikah chu kihong ahin. Tin Chrome non chulai kikah a kihong, WhatsApp non chulai kikah a kive ahin. Abon a cha hi list hin pe hi na. Tin camera ki on in, camera hi iti a ki on ham. Tin tu lhapa a ipi pi abon a hi cha hi um soh kei de. Example a tu le le a khoi chu hile tu le le a pa chu achunga um de hi na, achunga hung um ding. Example a tu a chu ken YouTube lang chu ka khoi hi na. Tin Chrome a kona ka vet hin. Tin cha hi Chrome a chu ka hung doh in tin YouTube jong hin YouTube chu 1 le minute 2 le 34 second a chu ka khoi hi na. Chu hung doh in tin Chrome jong chu 12 gin na chun ka khoi in, 12 le keh ding chan a ka khoi in, tin 57 second a chu ka khoi hi na. Tuni a hi. Chu chu hin kikhoi jouse cha hung doh hi. Tabang chu hin min na phone khoi jong chu na het doh thei hi na. I hoilai chu ipi khoi a ipi pen chu khoi ham ti chu na het theina dinga, ipi apps khoi ham na het theina dinga chi kahin seipeh u hin. Na phatchompi a hilou le thil ka he be na ti lungset in like, share, subscribe bol in la. Te midang jong share in na ti chu. Te midang in ahet be na dinga chu kahin deisah e. Ka kipa in abula kona jona gei hin vet pe kipa thu kahin sei na. Bye.